Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui pardzaw pov kof-anr dzaw ma. Pardzaw pov kof lafkhoer aqdui nae yadzaw dzeur yaq, yadzaw-eu 26-awr nae 30 lafkhoer dzaw dzeur-eu sanqbof deuq aqduimaf dzaw pov-awr nae gardeuq mr dzaw jeq pyeuf ma lawq. Yadzaw 26-awr nae 30 lafkhoer aqduimaf nae dzaw dzeur yaq sanqbof deuq-aq sanqbof armawr-eu deuq mae. Aqbur aqli deuq tersar yawkhav khav laer ghawqmya pov guidzaw-awq. Gha, oe, za, sha, nga laer aer-eu sanqbof armawr heudeuq pyeuf mae lawq. Aqbur aqli deuq yawmuiq par noeqtaq nya nae ghawqmya pov ghawqmya pov tersar yawkhav khav-aer guidzaw-awr bofdzaw-awq. Maeqpaw tiq nar-iq, lafov paw boftaq-euq sanqbof arciv lafkhoer gardov yaf-euq gar tsaqler-eu nga ter dawq-awr laer mae lawq. Tsaqler aqgeu nga lor laer gardawq-anr mae heugar lawq, nga ter deuq gardov yaf ghawqmyani jav-eu mae heugar. Heudeuq haw-awr nae aqbur aqli deuq jeqhu bof-anr-awq. Heu jir nar saqlaqma nae par janr haw ma lawq. Hawqnyawq, nyaerbanr, civnyawv, ghaqlawq, saeqghawv, gharghawq, lafngof, larngaf, dzaqngaeq, dzaqma, boermawq, bala, ghawqloer, boeqcir boeqyawr laer mae lawq. Maeqpaw tiq nar-iq, lafov paw jav-eu sanqbof arciv-anr ciqter dawq-awr laer mae lawq. Heudeuq nar ciqter ghaq dawq garkawv deuq pyeuf mae. Aqbur aqli deuq haw-awr nae gardov yaf ciqter deuq jeqhu dawq dzaw-awq. Heu nymr paw saqlaqma nae par hawkhof ma lawq. Arba aqnymr ghov ir-euq nga. Arlan aqlaf gakhaeq nga jer. Maqla zafbawq tiqbawq bawq nga. Nyiq nan kaq tiqpov ghof hawlar jer. Arlawr shaqjir yawshar nya aerlawq. Irshaq shaq-eu mirnae sanqbof maqya dzaw-aq jer. Arjir nyiq mawr tanrpaf lef-euq taef nga. Aqbawr dantsaq shirtaw taeqni nar nga jer. Zaq teughaq shermawr sheruv taef ngar-a. Maeqpaw tiq nar-iq, lafov paw biftaq-euq arkawv khoertav nga ter hawr-eu ciqter dawq-awr laer nga. Nymr paw nga ter jir ciqter jir lafkeuq taq nga lawr, aqgeu lof gardov yaf nga laer aqbur aqli deuq yawqha tiqpov par janr haw-awq. Jir nae saqlaqma nae par janr haw ma. Zafpuir, zafbawr, yawshawr, yawshaef, dzerngawr, lafngeuq, yarngae, yawfngaef, zafka, ngaqshaq, yawshuif, ngaqtser ngaq, boeqboeq laf nga, ngaqluq, ngaq-uir ngaqlawr, shawqga shawqmuir. Nymr pov-aq, banqkeuv lafkhoer anr-eu arbof deuq yur-awr gardov yaf-euq arkawv khoertav bof anr-awr laer taq mae lawr. Gar banqkeuv lafkhoer sanqbof deuq ghawqmya mawr bifnaeq taq-euq mae. Nar pov pav dzoer-aq ni dawqcawv mya caev bifnaeq taq-euq mae. Gar banqkeuv lafkhoer sanqbof armawr heudeuq yur-awr nae aqgeu mr tsaqler nga laer dawq anr laer aer taq mae lawr. Aqbur aqli deuq jeqhu janr-awq. Jirnar saqlaqma nae par janr-eu ma. Armiq caer zar zar luf nga. Aqbawr zir bawdui dui nga aerlawq. Guirga maqzif nga taqdav ler. Irpu tiqpov shaev ngaeq sher. Ngaqmui iqnan yarngae ir ma jer. Nawqnae lavngoer-euq maqngeur lor. Zaq maqbi ngoer ni mur sher. Aqbur teubur jeq ngawr ni ghae nga. Khaqlo teusiq maqngawq lur coer nya-a. Aqda teuda nuima yawngof nga. Maeqpaw tiq hmq nar-aq, lafov paw maqbof jir ni gaqdov yaf-euq arkawv khoertav ngar ter ciq ter dawq-awr, nyiq kawv kawv taq nar, nyiq bof yadawv-eu mae jeq lawq. Heugar khawf ni aqbawr le deuq yawqha yawqha jeqhu dawq dzaw-awr. Jirnar saqlaqma nae par janr haw ma. Aqbawr arjo nae dzeuq zarma, aqcawq nae dzeuq navmaqtser muiqdzaeq-eu nya jer. Zif khawf zif dzaeq-awr, zar khawf zar muiqdzaeq nya jer. Aqcawq nae dzeuq zarma navmaqtser anqmuiq-eu mirnae, dzeuqdov maqdan-a jer. Maeqpaw tiq hmq nar-aq, lafov paw narhaq taq-euq deuq-anr nawr khar siqnya-eu lof-aer bofkhof-awr laer taq mae lawq. Heugar narhaq taq-euq garkawv ngaq kawv jav-eu mae, aqbawr le deuq siqnya-eu lof-aer aerkhof-awr nae saqlaqma bi haw nya mae lawq. Aqma aqjeq mawr-euq ta. Aqli largar aqsurghaq maqmawr-euq ta. Armiq aqjeq janrluf ta. Uqyaer dae nar aqjeq ghae lar ta. Aqbawr suiv nae daema uirkhaeq tuiv aqjox-aer ghae ta. Heudeuq-anr aqbur aqli deuq khar siqnya lof-aer bof-anr nae saqlaqma bi haw nya mae. Maeqpaw tiq hmq nar-aq, ardanq baetaq-euq dawqcaev-anr ghoe-awr nawr khar noeqdov nya-eu lof-aer boftaf ghae-awr laer taq mae lawq. Khoernar saqlaq-anr bi haw-awr jeq, aqjox boftaq nga laer nar-aq, ngar daema-anr irluf ngae laer boftaq nga lawq. Daema irluf ngae nawr aqjox aqjeq ghaq jeq ghaq puq yamawr aqjox janr-eu jeq jeq garkawv-a laf nawr nuinoeq kharjav-eu lof-aer bof ghae nya mae lawq. Armawrni khawfni bof ghae nya mae. Nawr ha bof nya-eu myavni bof-awr nae, saqlaqma-anr bi haw nya mae lawq. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.